Azul, anṣuf yes-wen, ass-agi, le 1er janvier, ass amezwaru n yennayer. Ar temlilit-agi i ɣ-d-yesduklen akk dagi, d tawacult i d-yettheggin l'événement mi qqaren la Reine Kabyle du Canada. Ihi, am akka tettwalim, llan wid yettekkan di l'association, il y a des invités, nettraǧu ad d-asen, inebgawen nettraǧu ad d-asen. Llan wid daɣen i d-yusan akken ad ɣ-d-fken tamuɣli-nsen. Ad wen-ten-id-sɛeddiɣ yiwen yiwen. Ad zwireɣ d Monsieur Ḥatem i yellan ar yidis-iw. Hi. Hi. How are you? I'm good. Can you please introduce yourself? Surfet-iyi, Monsieur Hatem, c'est un homme d'affaires. C'est lui qui s'occupe de l'événement-agi, de, amek i k-nniɣ, c'est une compagnie, l'événementiel, l'événementiel. Donc, yettmeslay ara taqbaylit, yettmeslay kan l'anglais. So, Mister Hatem, can you tell us about your company, please? My name is Hatem Gaith. I'm the owner and the CEO of DJ Hatem Entertainment Company. We are a specializing company in events planning and in fashion show especially. Thank you for giving us the opportunity today to enhance the experience of the fashion show for Miss Kabylie this year. Everything will be different this year. The equipment which will be used, the details in each small information about the dress, and also the light system, it will be very advanced, and it will show each centimeter of the dress and the jewelry which is wearing, because it's valuable and it's precious. And as we are advertising and a traditional dress, we have to show all details in that dress. Okay. So we will do our best to enhance this experience, and the equipment which will be used, it's very professional equipment. It's for the first time actually will be used in a fashion show in Montreal. Okay. Please, can you tell us what does attract your interest to Kabylian culture? Honestly, we are so close as my culture and the Kabyle culture, and all my friends, most of them are from Kabylie. My wife, she's Kabyle. And you too, no? No. No, okay. But in my blood now, it's in my blood, so it's okay. So I'm very close to this culture, and I know exactly what the needs, yeah, okay, for all the dresses, for the culture, for the jewelry, everything. So we are very, very glad that we'll be with us for this experience. We hope that we'll enjoy with that. And I promise it will be the first fashion show which will be appearing like this. Did you say the name of your company? It's DJ Hatem Entertainments, and the official site for the company, it's You Make Us the Pride. Okay. Wedding and more. Okay. So thank you so much, and see you in the event day. See you in the event day. Okay, thank you so much. Okay. Alors, am akken teslam akka, Monsieur Hatem, il s'occupe de l'événementiel. C'est un travail professionnel i ixeddem. Donc, voilà, nessaram neqdec yid-s leqdic igerrzen. Thank you very much. Okay. Donc, tura ad d-zziɣ, wakken kan ad ken-id-smektiɣ, nekkini d Ḥasiba, ttekkaɣ deg ugraw-agi i d-yettheggin l'événement-agi. Ttekkaɣ exactement de la commission de communication. Ar yidis-iw Massa Siham, azul a Siham. Azul a Massa. Wakken kan ad am-d-fkeɣ asawaḍ, yal yiwen ad t-isɛeddi wayeḍ-nni, nekk amek nxeddem kan akka di twaculin. Yal yiwen ad d-yini isem-is, d acu le rôle-ines di la commission-agi, je veux dire, deg ugraw-agi. D'accord, donc ad ɛiwdeɣ isem-iw, Siham. Nekk ttekkiɣ di la commission d'encadrement les candidates à l'événement-agi. Tanemmirt. Azul merra fell-awen, nekk isem-iw Taseɛdit. Ahat tessnem-iyi di l'association Tafsut, am akken daɣen lliɣ akked TQ5, am akken daɣen i ruḥeɣ ad d-fkeɣ afus i la Reine Kabyle. Aseggas iɛeddan, ɛawneɣ-ten cwiṭ s wayen umi zemreɣ. Aseggas-agi daɣen, ahat ad d-nefk afus i wayen umi nezmer. Dɣa ad asen-nini tanemmirt pour cette organisation grandiose. Am akken daɣen i bɣiɣ ad asen-iniɣ akk i lɣaci aɣ-d-iwalin, ad asen-iniɣ aseggas amerbuḥ, ameggaz, imi ass-agi i yebda useggas. Tanemmirt-nwen. Azul fell-awen, nekk qqaren-iyi Nabil. Ttekkiɣ yakan deg l'événement l'année passée. Anda iɛedda bien l'événement, c'était bien passé. Aseggas-a nɛawed une deuxième fois, une deuxième édition, anda ad yili plus professionnel que l'année passée. Alors, moi, nekk zdiɣ la commission publicité, sponsor. Sponsor, en même temps, tettekkaḍ ar tdukli-agi, les amis de l'association Union des Kabyles au Canada, ouais. Canada. Je suis membre dans, ok. Tanemmirt-nwen. Azul fell-awen, tanemmirt-nwen ami d-tusam. Nekk qqaren-iyi Farid. Ttekkiɣ di l'association-agi n Union des Kabyles du Canada en tant qu'organisateur. Ttekkiɣ tikkelt iɛeddan, l'événement i iɛeddan ilindi, ça s'est très très bien passé. Aseggas-agi, on va faire mieux. Nekk ttekkiɣ di la commission de réalisation. Nekkni, on va réaliser la scène, tout, on va tout faire. On va faire un travail professionnel avec monsieur Hatem, oui, un professionnel d'ailleurs. On va faire un meilleur travail. As-t-id waṭas, tanemmirt-nwen. Sɛeddiɣ awal i Mass aselway, monsieur Mourad Begdache. Azul fell-awen, d-iniɣ tamezwarut, au nom du président de l'association Union des Kabyles du Canada, ad s-iniɣ les télévisions i d-yusan, lɛeslama-nsent, tanemmirt imi d-ruḥen. Ad s-iniɣ inebgawen n lḥerma yakk i d-yusan, lɛeslama-nsen, tanemmirt i les organisateurs. Dɣa kan ad d-iniɣ belli que les organisateurs i yellan dagi usan-d akk si différentes associations i d-yusan akk-lli bac ad ɛawnent l'association-nneɣ. Tis snat, je tiens à préciser que l'idée de l'arène kabyle mačči l'association-nneɣ kan weḥd-neɣ, c'est l'idée yesɛa-tt Mexluf, l'édition Ténor si tmurt, alors ad t-id-nebder dagi, ad s-nini tanemmirt, ulac-it atan di tmurt, meɛna am akken yella yid-neɣ dagi. Tɛedda aseggas iɛeddan la première édition, tagi la deuxième édition 2020, donc nekkni on va faire en sorte, on va faire tout bac ad nexdem un bon travail professionnel. D'ailleurs, aseggas-agi, on s'est engagé, ama financièrement, on a investi beaucoup de choses. Neṭṭef même la compagnie, maintenant, Hatem, ils ont 25 ans d'expérience des événements, xedmen di Dubaï, xedmen di l'Europe, xedmen un peu partout. Donc, on a engagé une compagnie, rien que bac. Il a dit c'est leur première à Montréal, donc on est vraiment Voilà, leur honoré. Et plus netta yesɛa les origines, tameṭṭut-is d taqbaylit, yebɣa ad texdem, ad aɣ-iɛawen s nnif, ak-yeqqar, on a le même objectif, nebɣa ad d-nbeggen dagi di Canada, i leǧnas merra ad tt-iwalin, belli que finalement Leqbayel zemren ad xedmen quelque chose de professionnel, ad nemɛawan yakk ensemble, ad neɛreḍ ad nexdem quelque chose de professionnel au nom des Kabyles, s yisem n Leqbayel, ad d-greɣ tiɣri i wigad i izemren ad d-ɛawnen, ama les associations tiyaḍ, neɣ wiyaḍ, les bénévoles wiyaḍ, win yesɛan tikti, win yesɛan un plus, neɣ les bénévoles, win izemren ad ɣ-d-iɛawen, atan numéro di l'affiche. Ad d-yessiwel, ad d-iɛawen, peu importe s wacu ad d-iɛawen. J'espère bien ad tilim très nombreux le 29 février, ad d-tasem yakk-lli. On va essayer de faire quelque chose de bien. Tanemmirt-nwen. Bon, azul fell-awen, nekkini isem-iw Mustafa. Nṣuf yes-wen, nṣuf merra widak i d-yusan ad fken afud i l'association l'Union des Kabyles du Canada, dont que je suis membre. Nessaram d akken aseggas-agi, l'édition aseggas-agi, la deuxième édition, l'arène kabyle au Canada, ad tgerrez, ad twenneɛ, ad ɣ-tefk udem, ama i Leqbayel, ama à lberrani, bien sûr, surtout avec la participation de monsieur Hatem, peut-être qui sera un ambassadeur, même si il est étranger, mais ad d-yefk une image pour la Kabylie, pour sa communauté, pour ses amis, pour son pays. Nessaram d akken yal aqbayli ad yessi amek ad d-yefk afud, ama s la présence-ines, ama s lemɛawna-ines, s wayen umi yezmer. Tanemmirt-nwen. Azul fell-awen, aseggas ameggaz. Nekkini qqaren-iyi Ǧilali. Iɛreḍ-iyi-d Mass Murad. L'association, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi d-tɛerḍem l'association-agi. Ad nsi ad nɛawen s wayen umi nezmer. Ad nɛawen s wayen umi nezmer. Akka, merci. Azul fell-awen akk, tanemmirt-nwen tamezwarut, tanemmirt i tiddukla-agi-nwen i d-iɛerḍen i tikkelt tis snat. Tadwilt n yilindi, tadwilt igerrzen, teɛjeb-asen i medden, teɛjeb-aɣ i nekkni. Nedda-d yid-s akken amecwar-nni almi tfuk, almi nessaweḍ, tlul-d tgellidt. Nekk sawlen-iyi-d akken ad iliɣ d lmendad i teqcicin, i tgeldunin-agi, akken ad asent-fkeɣ tallalt, s wakken ad mmeslayent, akken ad issinent amek ara d-sseknent udem n teqbaylit s teqbaylit. Tanemmirt-nwen tikkelt nniḍen. Tura si Lina i d-newweḍ, ulameɛna imi teṭṭfem urkelli amikru, nebɣa ad ken-ndirunji, aql-aɣ nerǧa armi tekfam ayagi. Voilà, voilà, muqel. Mreḥba, ay Ṛebbi d tameɣra, uma teqqnem ssad, uma neqqen ur ssad. Tiɣratin a tilawin a Taseɛdit. Attan, ad zwireɣ s tagi. Isem-im a yelli? Samira. Samira, d lfal. Alors, atan a Samira. Voilà. Mlaleɣ-d akked-s di tewwurt. Alors, nemlal, ata, muqel dagi, kem-id-walin medden, nemlal-d ar tewwurt, ṣafi karǧiɣ. Lɛeslama-m a Samira. Allah yesselmek, mselxir fell-awen, azul fell-awen, amek i... Qqim, qqim, qqim a yelli, qqim. Voilà, voilà. Nerǧa-ken armi tekfam urkelli, ata. Semḥet-iyi, azul fell-awen, aseggas ameggaz, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa f leɛraḍa-yaki. Bɣiɣ kan ad d-ssiwḍeɣ awal-iw i tlawin akk n Leqbayel, anda ma llant akk merra merra, tigad izewǧen, tigad ur nezwiǧ ara. Bɣiɣ ad tent-nkurajiɣ, ad sent-iniɣ ad ɣ-d-tefkemt lemɛawna, ad ɣ-d-tɛiwnemt, ad d-tasemt, ad tekkimt akid-neɣ. Ad tparticipiḍ, ad tiliḍ di tigad-ag. Oui. Ok. Tura kan i t-id-tenna. Tenna-yi-t-id ar s ameẓẓuɣ-iw. Ɛeslama-inem. Akka nesteṛḥeb nekkni s inebgi. Ɛeslama-nwen. Ṣafi, aseggas akk ameggaz. Ṣafi. Ad trebḥem urkelli, ad terbeḥ teqbaylit, ad terbeḥ teqbaylit-nneɣ, ad yefk talwit i tmurt n Leqbayel, i tmurt n Lezzayer, i Tmazɣa, i Tefriqit. Voilà. Tanemmirt-im, Massa Farida. I kemmini, Massa Samira, acu i kem-yeǧǧan tebɣiḍ tikkelt-agi ad tettekkiḍ di temzizzelt-agi? Walaɣ aseggas iɛeddan amek i txemmem, iɛǧeb-iyi lḥal ukelli. En même temps kini ḥemmleɣ ukelli lecɣal-agi, ḥemmleɣ akk, ḥemmleɣ ad xedmeɣ akk les traditionnels taqbaylit, femme kabyle, ukelli. En même temps, argaz-iw yencourage-iyi bac ad ttekkiɣ akka. Ad s-nini tanemmirt. Ata s wagi ilaq ad s-nessiɣret. Tanemmirt-im, Farida. Ihi, acu ara tiniḍ di temzizzelt-agi i iɛeddan, mi telliḍ kemmini, d'abord, wakken kan ad ken-id-smektiɣ, Massa Farida txeddem leqdic ɣef la laïcité di tmurt n Leqbayel. Daɣen txeddem ɣef le travail neɣ leqdic i d-yettilin di tdukliwin tidelsanin. Yak akka? Et d'ailleurs, tanemmirt taḥmayant imi yi-d-tɛerḍem akka, parce que pour moi, nekkini, ça me permet de faire de l'observation. Et ayen akk ara ttwaliɣ dagi, mi ad t-id-waliɣ, ad nexdem akka une petite recherche, ad t-naru irkelli, ad d-iqqim deg umezruy. Ṣafi, Massa Farida, zemreɣ ad d-iniɣ akken d tamɣart tizemnit-nneɣ. Ad tt-id-ḥkuḍ. Ala. Kečč ad tt-id-ḥkuḍ neɣ d nekkini? Ḥku-tt-id kan kemm. Vas-y, vas-y, ḥku-d a Farida. Ḥku-tt-id, keččini i ilaq. Ur ssineɣ ara. Wagi, nqeṣṣer ciṭṭaḥ akked Naṣer, yeqqar tura nekkni d imɣaren. Yella wagi, yella umɣar akked temɣart, sɛan arraw-nsen, tislatin-nsen, arraw n warraw-nsen, sɛan, xeddmen tafellaḥt, sɛan tistan, ixerfiyen, sɛan aɣyul, ttruḥun xeddmen-d tafellaḥt. Amɣar-nni yezga yettɛassa, atan ixuṣṣ wa, xdem akka, xdem akka. Ass-nni yezga arraw-is qqaren-as, oh, a baba, ǧǧan-aɣ tranquille, tura mačči d arrac imecṭaḥ, neẓra acu ara nexdem, anef-aneɣ tranquille. Ass-nni yeggul, yenna-d jmaɛ liman, a lukan ad waliɣ yerɣ uxxam, ma neṭqeɣ-tt-id. Ass-nni ruḥen ar lexla, ruḥen ar lexla, uɣalen-d tameddit n wass, ttun aɣyul di lexla. Aɣyul-nni amcum iruḥ. Ṣafi, amɣar-nni tuɣal-as d l'angoisse. Tura ad yeǧǧ aɣyul ad iruḥ, mačči d ccɣel. Ad yeqqim, yerna yeggul. Amek ara yexdem? Tiggalin yeggul, aɣyul yugi ad s-iruḥ, ṣafi yeqqim di tesga ara yettju. Ara yettju. Umbeɛd nnan-as, d acu-t wagi ara yettjun? Armi d umbeɛd ifaqen belli iruḥ-asen weɣyul. Tura nekk irkudek d imɣaren ara yettjun. Tanemmirt-im a Farida, tamacahut-agi tgerrez, yeɛni tesɛa lmeɛna d ameqqran. Ah oui. Tura ad kemmleɣ ameslay d Massa Siham, xaṭer i wakken ad ɣ-d-tini les détails, ad ɣ-d-tini d acu i tettraǧu l'association-agi-nneɣ si tigad ara d-yettekkan di temzizzelt-agi, est-ce que llan les critères, neɣ amek i ilaq, acu i ilaq taqcict i yebɣan akka am Massa Samira ad d-tettekki, acu i ilaq ad terr deg uqerruy-is, acu i ilaq ad t-id-tessewjed di tikkelt-agi? D acu awen-d-iniɣ, nekkni au début qbel tamezwarut, ad ilint, ad ṭṭuqtent, xaṭer nebɣa quand même ad d-nesbeggen kul yiwet s ṣṣifa-s, kul yiwet s ccbaḥa-s, kul yiwet s sser-is. Mais mačči d ṣṣifa kan neɣ d ccbaḥa. La, ad kemmleɣ i wawal-iw. S leqdic-is, ad d-ini ayen i tessen, s lefhama-s, s leqraya-s aussi. Donc, c'est tout un ensemble, en fait. Aṭas les critères, tɣawsiwin, voilà. Et puis voilà, yeɛni ur nettexziji ara aṭas fell-asent, kullec ad t-nessewjed nekkni, ad s-nexdem kullec, on va faire en sorte ur tt-tettxaṣṣ wara. Nekkni acu nettmenni kan, meḥsub, ad ilint, ad ttekkint, bac, amek i t-id-ɛiwdeɣ daɣen, bac ad ilint i teqbaylit-nneɣ. Soit i la culture-nneɣ, i l'histoire-nneɣ, voilà, tout simplement. Kan ad teqqim génération en génération, nettmenni kul aseggas ad tilint les participantes, ad yeqqim wayagi. Ad kemmlent akk, ad nkemmel. Am akken d-nenna seg lliɣ, am akken nettmeslay akkenni, tameṭṭut-agi, la reine kabyle-agi, tili d azamul. Massa Taseɛdit, seg lliɣ nemmeslay-d akkenni ciṭuḥ, tenniḍ-d am akken tebɣiḍ, tessarameḍ limer tameṭṭut-agi ara d-ifernen tikkelt-agi, ad tt-nettwali di yal tagnit ara d-yilin dagi di Montréal. Ad d-rnuɣ deg wawal n Siham, awufan, yakk tiqcicin-nneɣ i yellan dagi tiqbayliyin, ad ruḥent s waṭas ad ttekkint, imi ad metlent tameṭṭut taqbaylit, ad d-beggnent ccbaḥa n tmeṭṭut taqbaylit, mačči kan d ccbaḥa, ccbaḥa, mačči kan d ṣṣifa, illa ccbaḥa n wallaɣ, illa ccbaḥa n wul, tella ccbaḥa n ṣṣifa. Daɣen, ad ḥefḍent ciṭuḥ taqbaylit, i wakken ad tt-nesselmed daɣen i wiyaḍ. Acu daɣen bɣiɣ ad d-iniɣ, ayen i d-nehder zgelli. Donc, ilaq ad ruḥent s waṭas, ilaq tameɣra tgerrez, wigad ad aɣ-d-ifken afus daɣen, ad sen-nini ma zemren ad ruḥen, ad ɛawnen l'association-agi des Kabyles, l'Union des Kabyles du Canada, dɣa ad as-nini, on va leur tirer chapeau, u daɣen les reines i d-yeffɣen, ilaq ad sent-nexdem lqima, ad sent-nexdem leqder, ad sent-nefk azal, ad tent-nessawi di yal tameɣra yilin, ad ruḥent, ad tent-walin medden, pourquoi pas, ma nezmer ad tent-nɛawen s lḥaǧa, ad tent-nɛawen avec des cadeaux, avec, aql-aɣ dagi irkulli d les associations, pourquoi pas. Tanemmirt. Tanemmirt-inem. Neẓra, am akken teẓram, c'est pas un titre officiel, mais c'est un symbole, d azamul, ilaq, nessaram, am akken d-yenna Mass Beqdac, tessarameḍ am akken tikkelt-agi, taẓrigt-agi tis snat, tin ara d-ittufernen, ad s-nerr, lmeḥsub, akken ma nella Leqbayel dagi di Montréal, ad s-nerr azal, ad tt-ttɛaraḍen, i wakken ad d-nesbeggen tameṭṭut taqbaylit, ad s-nerr azal s wayagi, s lmeɛraḍ ad tt-nettɛerḍ akka, neɣ mačči akka, Mass Murad? Massa, tanemmirt, Ḥasiba. A wi yufan, c'est-à-dire, nekkni déjà l'objectif c'est quoi? Ma tettmuqel nekkni, c'est un hommage i tyemmatin-nneɣ, tayemmat taqbaylit, timɣarin, tbedd zik, c'est l'image, a wi yufan, tullas-agi d-yettlalen dagi di Canada, les jeunes filles, elles vont hériter xersum cwiya, c'est les valeurs, c'est la culture. Ur tettruḥu ara la culture-nneɣ, bac ad neḥyu l'image n tyemmatin-nneɣ. Pour ce faire, les associations, le mouvement associatif, justement, wagi d le rôle-nneɣ, on va, isem-is, on va, ad neḥyu la culture-agi-nneɣ, enfin, la culture kabyle, tameṭṭut taqbaylit. A wi yufan ad nemɛawan akk les associations, les événements, wigi ixeddmen les événements. A wi yufan akka, ma c'est un événement, ad d-ɛerḍen la reine kabyle, la reine-nni tamezwarut, tis snat, tis tlata, ad tt-id-ɛerḍen, ad d-hedren ciṭṭaḥ, les télévisions-agi yellan dagi di Montréal, ad tt-id-ɛerḍen pour des émissions. A wi yufan, c'est-à-dire, ad nemɛawan akk, ad s-nexdem azal bac ad neḥyu tiyemmatin-nneɣ. Ad ken-id-smektiɣ, neɛreḍ-d i temlilit n wass-agi, nesḥassef imi ur zmirent ara ad d-asent tigad-nni i yettekkan aseggas iɛeddan, neɛreḍ-d i snat yid-sent akkenni. Boston, Laetitia truḥ ar Boston, Lina truḥ ar Lezzayer. Ma la reine ur tt-id-teffeɣ ara texdem, neɣ la répond pas, ur ẓriɣ ara, elle était occupée. Ulac-itt dagi, c'est sûr, xaṭer le téléphone-ines il répond pas. Ffɣen akk en vacances, Noël. D ayen yellan d imuras, yal yiwen s anda iruḥ, ad ilint tegnatin tiyaḍ-nni deg ara tent-id-neɛreḍ. Ad ruḥeɣ ɣur Massa Farida, xaṭer awal-agi d-nejbed akkagi, icudd mliḥ, justement, ɣef le mouvement associatif. Acu d tamuɣli-m ɣef wayagi, meḥsub azamul-agi la reine kabyle, amek i ilaq, normalement la communauté kabyle, amek i ilaq ad tessexdem, en quelque sorte? Parce que c'est un ajout, c'est un plus pour notre communauté, amek i yessefk nekkni s Leqbayel s-nerr azal i wayagi. Asteqsi-agi i d-tenniḍ yewɛer mliḥ, mliḥ, parce que aṭas, icudd ar aṭas n tektiwin i icudd. C'est un sujet à entrées multiples. Aṭas temcubbak akk ddunit. D'abord, la place de la femme, dans toutes les cultures du monde, la place de la femme, elle est particulière et elle est très sensible. Axaṭer tilawin, c'est les femmes qui transmettent la tradition, c'est les femmes qui sont les courroies de transmission. Et, par exemple, atan, juste amedya, ad fkeɣ kan amedya-agi. Muqel tura, Samira, naturellement, attan dagi, argaz-is atan dagi, tenna-d d argaz-iw qui m'encourage. Ça parle du rapport homme-femme dans la culture kabyle. Ça parle de la place de la femme kabyle et de la place de l'homme. Axaṭer, ma nxeddem ɣef la place de la femme kabyle, aql-aɣ ara nxeddem ɣef la place de l'homme kabyle. Taqbaylit-nneɣ tesɛa une vision du monde anda elle nous propose la place de la femme et le rapport homme-femme. Alors, c'est très, très, wayagi kan, ur zmireɣ, je ne peux pas développer plus, mais le fait, ad nefk le symbole, c'est très, très important. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ lḥaǧa. J'ai entendu, yaxi tella akken une jeune fille, elle vient d'être libérée. Bon, corrigez-moi si je me trompe. Isem-is? Samira Messusi. Twalaḍ d acu xedmen, i nettat umi d-wwin un cheval, rran-tt-id. Aɛewdiw, tislit. Voilà. Alors, muqel tura. Ayagi ad nexdem dagi. Parce que c'est pas rien. Il faut que nous soyons conscients belli les gestes-agi que l'on pose, ils sont pas anodins. Dagi, sersen une icône féminine ɣef uɛewdiw, tislit. Bonjour la Kahina, bonjour Faḍma n Sumer, bonjour yulkulli tiyemmatin-nneɣ i ixedmen lgerra ɣef tlelli n ugdud. Nekkni dagi ad nxeddem la reine kabyle. Voilà, ça c'est l'expression, encore une fois, de la vision du monde que nous propose la kabylité, et c'est l'expression de l'âme d'un peuple. Deg asmi, ad d-rnuɣ, axaṭer tura imɣaren-agi nsan les souvenirs. Ma asmi i xedmen le printemps berbère deg winat di tmurt n Leqbayel. Nekkini di Lezzayer i lliɣ. Ur ẓriɣ acu zemreɣ ad xedmeɣ. Acu xedmeɣ? Ruḥeɣ ɣer lakul, rsiɣ normal, xedmeɣ amendil bu tgenza, rniɣ-as abruc. D ayagi umi zemreɣ xedmeɣ-t, mais ça, je l'ai fait. Ce n'est pas un geste qui a révolutionné le monde, mais c'est un geste historique pour moi. Alors, ayagi ara nxeddem dagi, c'est un écho à chaque iḍerrun di tmurt. Voilà. C'est une des petites choses que je peux dire, mais tout est à dire. Voilà, merci. Tanemmirt i kemmini. Naṣer Kemmun, tmeslay-d Taseɛdit am akken la reine, les futures prétendantes au titre-agi, yessefk-asent ad meslayent taqbaylit. Cukkeɣ asentel-agi neɣ awal-agi d ayen i k-yeɛnan, i k-iḥuzan directement. Acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef wayagi? Aseqsi s wazal-is, d tidet. Deg wayen walaɣ ilindi, neɛreḍ ad d-ttekkint teqcicin-nni tigeldunin, akken ad d-mmeslayent xerṣum cwiṭ i tiliẓriwin yellan. Wigad-nni akk merra akken ad ttekkin, akken ad d-fkent udem n teqbaylit. Ilaq am akka d-nenna Farida, tageldunt-agi, tageldit-agi ara yilin taqbaylit, d azamul. D azamul i teqbayliyin yellan akk, tigad yettekkin, tigad ur nettekki ara. D azamul i tyemmatin-nneɣ, d azal i nerra i tyemmatin-nneɣ. Tudder-d Kahina akked Faḍma n Sumer. Ilaq-asent i tgeldunin-agi ad d-mmeslayen, ad d-fkent udem n teqbaylit. Udem n teqbaylit-agi ara d-fkent agi, deg-s gar-asent, donc ad d-mmeslayent ciṭuḥ-nni n teqbaylit akken ad tent-id-walin medden. Tura ur yexsir ara ma yella temmeslay-d s trumit, neɣ mazal nnefs tarumit, nnefs taqbaylit. Bṣeḥ ufan ad teg ciṭuḥ n wazal i teqbaylit-nni tessen, ad tt-id-tessufeɣ akkenni. Hata, d sin tlata wawalen ara d-tini, acuɣer ttekkiɣ, iwumi ttekkiɣ, ad sen-nesseḥfeḍ acu ilaq ad tini, ma yella txuṣṣ kra, ad sen-nmel, wakken ad d-fkent udem i teqbaylit. Hata, mačči nnig tqendurt-nni ara tels, nnig umendil-nni, nnig uɛeǧǧer-nni ara d-ɛeǧǧer akken, amek i s-qqaren, tikli ara d-telḥu akkenni, illa tmeslayt. Hata. Tenna-d yiwen wawal Lina Massa Funat, nek, ula di tmusni, mačči d ccbaḥa kan i ilaq ad tili. Tamusni-ines, ilaq ad tesken udem lɛali. Yelha. Semḥ-iyi, tenna-d lḥaǧa, j'ai trouvé ça magnifique, tinna Taseɛdit. Tenna-d tella ccbaḥa n ṣṣura, ccbaḥa n wul, ccbaḥa n tmusni. J'ai trouvé ça extraordinaire, c'est magnifique. D annect-agi i ilaq ad t-id-tesken. Akka, tigeldunt-agi ara d-yilin, tigeldunin-agi ara d-yilin. Akken ad d-fkent udem, axaṭer mačči d taqendurt n Leqbayel kan i d tamurt n Leqbayel, mačči d seksu kan, mačči d ccbaḥa kan. Hata, d annect-agi. Nekni ad asent-nini d lmendad, wakken ad ddunt cwiṭ-agi, akken ad xaṭer, ur ilaq ara nettu tɣawsa, belli ad qqiment tigellidin tigeldunin, aseggas, alamma d qabel akaḍani, am akken d-yenna Mass Murad, awufan, tidukliwin-agi nniḍen, ad s-tgen azal, s uneɛruḍ ɣer tmeɣriwin, ɣer temliliyin, akken ad d-tban belli deg useggas-nni, ad s-teqqim deg waktay-nsent, belli taqmunt n Leqbayel tefka-yasent azal, neɣ adrum-agi-nneɣ yellan dagi di Montréal, yefka-yasent azal, imi tigellidin neɣ tigeldunin tamezwarut tis snat useggas-agi. Hatan, tanemmirt-im. Tanemmirt-inek, Mass Naṣer. Ihi, akka d-ḥyuɣ awal-nwen, ma akka d-nenna irkul akken ma tellam dagi, xaṭer l'événement-agi, la Reine Kabyle, c'est un rappel aussi deg umezruy-nneɣ, imi nekkni d agdud yerran azal i tmeṭṭut, nesɛa tigellidin, nesɛa Tinhinan, nesɛa Dihya, nesɛa Markonda, aṭas n tgellidin i nesɛa, donc, am akken d asmekti n wegdud-nneɣ. Aṭas i yellan, mačči siwa, aṭas i yellan, aṭas tgellidin i yellan. Donc, d asmekti umezruy-nneɣ, am akken nekkni d agdud yettarran azal i tmeṭṭut, au point almi nessaweḍ nesɛa tigellidin d tulawin. F ayagi, bac kan nekkni ttmektiɣ, Mass Murad ad ikonfirmi akka ad d-iniɣ, cukkeɣ aseggas-agi ad d-yili umaynut, xas ma ur d-qqareḍ ara d acu-t, ma d-yili umaynut ɣef la reine kabyle-agi, meḥsub amek akk ara teqdec, acu akk ara d-tessebgen, cukkeɣ ad yili umaynut ara yernun, ad yessimɣur azal n winat-agi, n temlilit-agi. Akka neɣ mačči akka? Tanemmirt, Ḥsiba. Amaynut ay yilin, c'est beaucoup plus un travail technique de la préparation. C'est-à-dire, nekkni tazwara, mi norganiser aseggas iɛeddan, nessexdem tamusni-nneɣ, l'expérience-nneɣ, ayen i nelmed di le mouvement associatif di tmurt, nusa-d ar dagi, bon, nessexdem tamusni-nneɣ, ayen i nessen kan. Puisque aql-aɣ tura di Canada, quand même, tmurt am tagi, ilaq, nebɣa ad nekcem ciṭṭaḥ di le professionnalisme, newwi-d une compagnie, Ḥatem, une compagnie yesɛan 25 ans d'expérience, donc, fkan-aɣ-d, nexdem yid-s des réunions, aṭas n les réunions nexdem yid-s, i tella Siham, nettat elle est présidente de la commission d'encadrement des candidates. I tella d kemmini présidente de la commission communication. Donc, fkan-aneɣ-d des idées, fkan-aneɣ-d, ɛawnen-aneɣ daɣen, ɛawnen-aneɣ mliḥ, le président de la compagnie-agi, les origines-ines neɣ tameṭṭut-is d aqbayli, d taqbaylit, donc, ixeddem seg wul-is bac ad ɣ-yawi, ɛawnen-aneɣ mliḥ, c'est vrai. Donc, nesɛa la chance-agi, nekkni, on va l'exploiter. Fkan-aneɣ-d beaucoup d'idées, ɛawnen-aneɣ-d même s les moyens. Amaynut ameqqran de l'édition, deuxième édition-agi, le professionnalisme. On va essayer, n'investir daɣen, même iṣurdiyen deg-s, ad nexdem quelque chose de nouveau, quelque chose, on va suivre un petit peu le marketing, on va suivre un petit peu l'évolution du monde, am nekkni am leǧnas wiyaḍ, ad nbeggen au monde entier que agdud aqbayli, il est capable, finalement, il est capable. We can. Tesmektaḍ-iyi-d, yella umaynut, amaynut wayeḍ, c'est que aseggas iɛeddan, on n'avait pas vraiment les moyens, les candidates ad aɣ-ssurfent, xaṭer en général, normalement, les candidates, ma ad truḥ la candidate, ad tparticipi, ad tt-txellṣeḍ, ad s-tassuriḍ le minimum, transport, et cetera. Ad t-ibarek Rebbi, je les remercie, je les ai déjà remerciés, les candidates, aseggas iɛeddan. Akken i ten-remercie drus, d ayen i nesɛa les moyens, mais aseggas-agi, la compagnie-agi, elle prend en charge ama d la formation, c'est professionnel, ama d les entraînements des candidates, c'est un coach professionnel akked Massa Siham. Ama d transport, ad t-id-yawin alamma d la salle pendant les entraînements, c'est quelque chose de professionnel. Kullec, transport, prise en charge totale, plus une attestation, ad tawi yid-s une attestation, tezmer ad tt-tɛawen, ad tt-tessexdem dagi di Canada pour d'autres choses. Rnu-yas daɣen la gagnante, yefka-yaneɣ-d Nabil, gma-tneɣ Nabil, c'était son idée, un voyage à Cuba pour deux personnes. Tumaynut. Nekkini bɣiɣ kan ad d-rnuɣ awal, nemmeslay-d ɣef les associations n tmurt-nneɣ i yellan daki, i yettidiren daki, ad d-fken afus i les Miss-agi, i la reine kabyle, ad s-gen lqima, ad tt-id-ttɛaraḍen. Dɣa nekkini ẓriɣ yiwet l'association, la CM, teɛreḍ-d la reine kabyle, nniɣ-as i Murad ma ulac uɣilif, yenna-k avec plaisir. Teɛreḍ-d la reine kabyle pour le 25. Cukkteɣ d ayen ilhan, dɣa nebdu akka, le 25 janvier. La reine de l'année passée. Ulac uɣilif, la reine de la reine, la reine kabyle, non. 2019. 2019. Ad nkemmel akka, ad s-nini ACM, Agriculture Montréal. Dɣa nniɣ-asen, ma tzemrem ad tt-id-tɛerḍem, nnan-d avec plaisir, Murad yeqbel, dɣa d ayen yelhan, d ayen igerrzen. Awufan ad kemmlent les associations nniḍen, ad kemmlent deg ubrid-agi. D ayen yessefraḥen ihi. Kama Ḥasiba. Bɣiɣ kan ad d-greɣ tiɣri i tlawin yakk n Leqbayel i yellan dagi di Montréal, ad d-asent, ad participent yakk dagi. Nekkini acu rumqeɣ dagi, qu'est-ce qui m'a fait vraiment plaisir, mais mmugreɣ-d Nabil akked Farid, caxeɣ si zzux, usiɣ-d avec les jeunes. Acu, il y a beaucoup de jeunes partout et tella une philosophe contemporaine, une féministe philosophe contemporaine, puisque nehḍer-d ɣef le féminisme, isem-is Braidotti, je te la recommande vivement. Tenna-d, il faut vivre en bonne intelligence avec la vie. Vivre en bonne intelligence avec la vie. Acu kan ttwaliɣ dagi, ttwaliɣ ddunit, la beauté et l'éros de la vie. Ttwaliɣ tayri n ddunit, tayri n tayri, tayri n ccbaḥa, tayri n tmeṭṭut. Ma tili tayri n tmeṭṭut, illa tayri n urgaz. Ma yili tayri n urgaz, tella tayri n tmeṭṭut. Et qu'est-ce qui me touche tura nekkini dagi? Llan les jeunes, c'est vivant. Tella la vie, tella tayri, l'amour, la beauté. Et ça, c'est des ingrédients essentiels bac akken ad tɛic teqbaylit. Axaṭer le militantisme-agi, ilaq-as, il faut que nous soyons heureux. Ilaq ad tenfasret lxaṭer-nneɣ, ad tenfasret ṣṣura-nneɣ, et il faut que nous soyons épanouis dans l'amour, dans la beauté, dans nos corps et dans l'amour mutuel entre les hommes et les femmes. Et ça, c'est un ingrédient essentiel bac akken ad tɛic teqbaylit. Taqbaylit, c'est aussi la vie, c'est aussi l'amour, c'est tayri, d ddunit, d leḥmala, d ccbaḥa. Et c'est ça que je vois dagi. Puis nekkini atan caxeɣ si zzux imi llan urkelli les jeunes. Yehwa-yi. Tanemmirt-im a Farida. Ulamek ara rnuɣ d wis 11. Hat, ulamek ara ad d-rnuɣ, mais deg wannect-agi d-nenna akk merra. Il faut pas oublier que cette seconde édition, comme la première, comme les prochaines, c'est à la base une partie de plaisir. Akka, tiqcicin ara d-yasen ar dagi, ce n'est pas pour humilier les dernières, neɣ pour glorifier les meilleures. Ok ? Au contraire, c'est une partie de plaisir familial où chacun a sa place. Je dirais, chaque candidate a ses, c'est une fleur d'un pré. Donc, ulac tin ad tekkseḍ, tin ad terreḍ, d acu kan, ilaq umyezwer-nni, di tmussni, di ccbaḥa, di tikli, akka, bac akken ad d-tban gar medden, bla tsa, tagi, useggas-agi, d nettat ay d tagellidt nneɣ, dagi di Kanada. Qabel, lazem lḥal ad d-ternu d nettat, ad teqqim d nettat, neɣ ad d-tas yiwet nniḍen. Donc, d acu tagi i ilaq ad as-nger tamawt. Nekkini, tiɣri-inu i teqcicin merra, i tlawin merra yebɣan ad ttekkint, d akken ilaq ad zewrent ayen ad mis lebɣi, ad zewrent ayen ad mis nniya, wakken ad ttekkint am tiyessetmatin, amzun deg uxxam. Xeddment akk di tmeɣri, d urar. Di tmeɣriwin-nneɣ, neggar tamawt, mi ara xedment tameɣra, ila jwaj neɣ ṭṭhara neɣ d timlilit ula deg unebdu, ad d-lsent akk, ad d-cebbḥent akk, ad xedment akk, ad qeɛdent akk iman-nsent, wakken ad d-banent di tala, ad d-banent deg ubrid, gar medden, ula di zzerda, ma tili zzerda deg ubrid n lemqam, ad d-lsent, ad cebbḥent akk merra. Yal cebḥent akk, lhant akk, gerzent akk. D acu, kul yiwet d acu n tiṭ i yeɣlin fell-as. Akka, hata. Yenna-yas tameṭṭut, xeṭṭben-tt 100, yettawi-tt yiwen. Bṣeḥ ula d nekkni nxeṭṭeb. Attention. Tanemmirt-im. Akka, awen-d-neɛṭikum ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ, imi ɣ-d-tɛerḍem, iɛǧeb-aɣ lḥal mliḥ. Serra tajmilt i gma-tneɣ Murad, Mass aselway. Akka, ma d kra mu nezmer ad d-nɛawen, y a pas de problème, aql-aɣ ad d-nɛawen s wayen mu nezmer. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Bon, tanemmirt-nwen, tanemmirt akk i widak i d-iruḥen ar daki. Ça me fait plaisir d'être parmi vous, entre des personnes instruites comme Farida, Mass Naṣer, Massa Ḥasiba, d wiyaḍ akk. Vraiment, aql-aɣ ad nettelmad yid-wen, nessaram d akken akka ar zdat, ad nili à la hauteur de représenter la Kabylie, la culture kabyle en général. Bon, taqbaylit d amennuɣ n yal ass. Espérons bien, yal l'événement, yal taɣawsa ad d-norganiser, yal tagnit, voilà, ad d-tefk un plus pour notre chère Kabylie. Et voilà, c'est ça. Pour notre partie. Patrie. Tanemmirt-nwen. Awal aneggaru, la ad farṣeɣ tagnit, je vais m'exprimer, tagi c'est personnel. Tagi, je vais rendre hommage, c'est-à-dire ad hduɣ l'activité-agi, si je peux me permettre, d'ailleurs, yakk, yal yiwen deg-neɣ, si les organisateurs-agi, yezmer ad tt-yehdu win i s-yehwan. Puisque à l'occasion de la Journée internationale des droits de la femme, ad tt-nexdem, tyemmat, c'est une activité tmeṭṭut. Akken i ɣ-ihwa, ad nebɣu ad nerr lxir i tyemmatin-nneɣ, ur nezmir ara ad s-nerr lxir. Personnellement, ad d-smektiɣ yemma attan 84 n sna di leɛmer-is. Si ṭṭef Rebbi afus, tanemmirt-nwen. Ad d-smektiɣ acu yakk i tesɛedda, acu i tesɛedda fell-aneɣ, acu ur nezmir, impossible ad as-rreɣ lxir i temɣart n yemma, Dehbiya n At Ḥmed seg Uneggar, ad as-ssiwḍeɣ sslam. Ad as-hduɣ l'activité-agi nettat i tyemmatin-nneɣ yakk timɣarin. A wi yufan Leqbayel akk, surtout wigad i yellan dagi di Kanada, ad d-aw, ma yella la seule façon i sayren ad xedmen l'hommage i tyemmatin-nsen, ma ddrent, s tiṭṭef Rebbi afus, tigad i iruḥen, terḥem Rebbi. La seule façon de leur rendre hommage, c'est de contribuer à cet événement. Ad ruḥen ad aɣ-ɛawnen. Kul yiwen s wayen umi yezmer. Akka am wigi d-yusan akka ɛawnen-aneɣ, ad sen-ibarek Rebbi. Win umi yezmir ara yakk xersum ad d-iruḥ le 29 ad yaɣ abiyi, ad d-iruḥ ad nili, ad d-nbeggen belli aṭas yid-neɣ. Ad aɣ-ɛawnen amek ad nreyussi bien l'événement-agi. Wagi, la l'affiche, tili l'affiche, les télévisions-agi d-xedment l'adresse, yakk le reportage-agi. Ad yili numéro de téléphone-nneɣ, à tout moment, melmi sen-yehwa ad d-ssiwlen. A wi yufan ad sen-greɣ tiɣri, même les associations tiyaḍ, ad nemɛawan akk tagi. C'est une activité culturelle, teɛna yakk Leqbayel, teɛna yakk taqbaylit, ad nxeddem akk i teqbaylit, akked daɣenni aṭas, aṭas. Win yesɛan yelli-s dagi di Kanada, a s-yini ad d-truḥ ad tparticipi, ad tili candidate, d ayen icebḥen, di nnif d lḥerma, tidagi, Allah ibarek, d tawacult, c'est familial, dagi d ddaw leɛnayet n Leqbayel, ddaw leɛnayet n, akken qqaren gar yergazen d tilawin, nnif d lḥerma i yellan, ulac deg-s ayen isem-is, ad d-truḥ ad tparticipi bac ad nɛawen taqbaylit. Ansuf yes-wen, s lemɛawna-nwen, ncallah ad tilim nombreux le 29 février, tanemmirt-nwen. Nekk ad zwireɣ awal-iw, ad s-iniɣ, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra mi d-tusam ass-agi. Bac ad kemmleɣ awal n Mass Murad, nehder déjà la dernière fois. Asmi nehder f l'image de la femme, ki déjà amek tɛeddi aya. Attan deg Lezzayer deg Leɛzib. S teɣzi leɛmer-is, tanemmirt-im. Yaya meskint, ḥemmlen-tt merra deg taddart-nneɣ. Parce que deg lweqt-is, elle a aidé tout le monde. Ḥaca win ur tezmir ara. Donc, asmi nehder l'image de la femme, l'événement-agi, pour moi, c'est une manière de lui rendre hommage. Qqaren-as Nwara. Donc, je participe, je vais aider au maximum. Je suis organisateur, akken i d-yenna Murad. On va essayer de faire quelque chose de bien, de contribuer i tutlayt-nneɣ, i taddart-nneɣ, tudrin-nneɣ merra. Ad cfun fell-aneɣ, aqabel, win akkin, win akkin. Bac ur ssiɣzifeɣ ara awal, c'est aussi un événement, c'est culturel, c'est aussi bac ad nesbin, comme quoi nekkni Leqbayel, on n'est pas juste minoritaire dagi, deg waṭas yid-neɣ. On peut faire des choses bien, on va faire des choses bien. Mačči kan dagi, même deg tmurt, même deg Fransa neɣ deg Marikan, c'est aussi pour donner une bonne image, mais aussi pour donner l'exemple. Donc, tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen akkit, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa f l'émission-ayina. Wa kan kadra tiɣri i les jeunes kabyles i yettilin di Canada pour adhérer aux associations. Parce que j'ai remarqué que les jeunes participen ara aux associations, ça, c'est pas, mačči lḥaǧa lɛali. Parce que am zik, f tejmaɛt i tbedd teqbaylit, mais tura ichangé, mais tura ichangé le monde, tura grâce aux associations, taqbaylit tedder ar tura, grâce les événements xedmen, soit culturel, soit social, soit travail associatif. C'est pour ça que, en tant que jeune, deg tmurt déjà lliɣ deg le mouvement associatif, dayi aql-i deg le mouvement associatif. Mačči jeune. Jeune. D annect-aya. Alors, nekk ad d-rreɣ tiɣri i les jeunes akk i yellan di Leqbayel, participer à les associations. Mačči obligé juste l'association Union des Kabyles au Canada. Il y a plusieurs associations. L'essentiel, le plus important, c'est de participer aux associations. Umbeɛd sya ar zdat, ma yella kra, un grand événement, on peut faire un événement, un grand événement avec la participation de toutes les associations i yellan daya à Canada. Tanemmirt-nwen. Nekkini, dɣa la reine kabyle-agi bɣiɣ ad tt-hduɣ akk i tlawin, i temɣarin, akk n tmurt n Leqbayel. Bɣiɣ daɣen ad sent-iniɣ i tullas i yettidiren dagi, ad d-ruḥent s waṭas. Imi la reine kabyle d ayen icebḥen, d ayen izeynen, d ccbaḥa n tmeṭṭut-nneɣ. Bɣiɣ ad as-iniɣ tanemmirt i wigi d-iruḥen akka ad filmin i taddart-nneɣ, d-ittasen yal tikkelt, bénévolement, i TQ5 daɣen. Ad sen-nini tanemmirt-nsen, imi d nitni ad aɣ-yessiwḍen ixbiren, neɣ aɣ-yessiwḍen i twaculin. Tanemmirt. Donc, bɣiɣ kan ad d-lliɣ une petite parenthèse au niveau des votes. Aseggas-agi, le public netta ara ivuṭin. Ad tili une totale transparence au niveau du vote. Ur yettili ara le jury aseggas-agi. D le public netta i d le jury. Netta ara ivuṭin, yerna les candidates ad ẓrent, parce que ce qu'on va mettre, il va être vraiment en face lɣaci, le public. Voilà, exactement, ad ẓren, et puis ils vont mettre avec les numéros, ad rsen, kullec ad yettwaḥsab zdat-nsen. Les caméras, elles vont être en face. Kagi, yiwet ur tetteččaḥ, yiwet ur tettɣiḍ i lḥal, neɣ akka. Voilà. Donc, c'est ça, ad d-iniɣ tanemmirt-nwen. C'est grâce à des gens comme vous, ad ɛiwdeɣ deg wawal n Nabil, i tedder teqbaylit, ad teqqim, Leqbayel-nneɣ ad d-banen, ad d-binin am wiyaḍ. Donc, voilà. Et puis, aseggas ameggaz encore une autre fois. Ihi, cukkeɣ akka d-nessaweḍ ar taggara n tedwilt n temlilit n wass-agi. Ad wen-iniɣ i yal yiwen, i yal yiwet, tanemmirt seg wul, imi d-temmeslayem seg wul. Xaṭer mi ara tesleḍ akka, wa yehda tameɣra-agi, wa yehda-tt i yemma-s, wa yehda-tt i jida-s, d ayen yettḥazen s ul, d ayen ara wen-d-yefken lexbar d akken tameɣra-agi tettwahegga-d meḥsub s tidet, tettwahegga-d di teqbaylit, tettwahegga-d di tyemmatin-nneɣ, tettwahegga-d di tmeṭṭut taqbaylit. Ihi, ssarameɣ ad tilim yid-neɣ di ttiɛad ass n 29 di furar. Ad wen-iniɣ i yal yiwen ara d-yefken afus, ad d-gren afus di temlilit-agi neɣ di tmeɣra-agi, ad sen-nini tanemmirt. Teqqimet-d yid-neɣ, am akka d-tenna Taseɛdit, llan wigad i ɣ-ittɛawanen i wakken ad d-ssiwḍen isallen. Sya ɣer da, ad wen-d-nessiweḍ kra isallen ɣef le déroulement n l'événement-agi. Donc, qqimet-d yid-neɣ akked Lmehdi, Taddart TV neɣ TQ5. Daɣenni, l'invité-nneɣ, Mass Ḥatem, ad s-nini daɣenni tanemmirt tameqqrant. Ihi ar tikkelt nniḍen, anta? Belmedia. Belmedia, Taqbaylit TV, yeɛni, Tamazɣa Monde TV, wigad-agi irkelli d wid, cukkeɣ, ara ɣ-iɛawnen, i ɣ-iɛawnen déjà, mazal ad qeddcen seg wul ɣef teqbaylit, ihi ad ten-nesnimmer akken ma llan. Akka i d taqbaylit, akka i d agdud aqbayli, yettemɛawan, yettemyerfad. Nessaram kan ad ntaẓ ar zdat, am nekkni am yegduden. Tanemmirt.